Hai teman-teman, saya Yafir. Belajar bareng yuk warna-warna dengan Mas Yafir. Itu ada warna merah, biru, dan kuning. Warna merah itu seperti apel. Biru seperti pemandangan di laut, warna biru. Kuning seperti warna matahari. Yeay. Ayo kita ulang lagi. Merah untuk apel, biru untuk pemandangan laut, kuning untuk matahari. Yeay. Terima kasih, dadah. Jangan lupa like dan subscribe ya teman-teman, biar bisa lanjut ke video selanjutnya.